Ezekiel bung 38. Gog Pathian vanzat. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, Mihing tapa, Magog gama mi Ros leh Mesak leh Tubal heutupen Gog masuan inla, a tungah thu gen in. Toupa Pathianin hichiin a chi: Ngaiin, aw Gog, Ros, Mesak leh Tubal heutupen, ka hon dou ahi, ka hon lehngatsak dinga, na hai zekah ngakuaiin ka hon kuai dinga, ka hon khaikhe ding. Na sepaih hon tengteng, sakol leh a tungtuang mite, galvan buchinga kithuam tengteng, pawl thupitak, lum lian leh lum neu zanga namsau tawi chiatte toh in, Persia, Kus, Put toh a vek ua lum leh sik lukhu neite, Gomer leh a sepaih hon tengteng, Togarmat inkote, maltawpa mi leh a sepaih hon tengteng, na kianga mi tampi toh leng kigalging inla, ahi, na manin, nang leh na kianga omkhawm na kithuahpih tengteng toh. Huan amau vengpa na hi a, ni tampi nungin sap na hi dinga, kum nanungte ah namsau akipan hotkhiak, nam tampi laka kipan lakkhawmte omna gam Israel tanggam kise gigete na hong sual dinga, himahleh namte laka kipan huai mite pikhiak ahi ua, tuin a vek un pikhiak ahi ua, tuin a vek un lungmuang takin a khosa ding uhi. Na khang, na kuantou dinga, huihpi bang maiin na hong tung dinga, meipiin gam a tuam moimoi bang maiin na hi ding. Nang leh na kianga sepaih hon tengteng leh na kianga mi tampite. Huan hichiin Toupa Pathianin a chi hi: Huai ni chiangin hichi ahi dinga, na lungsimah thil a hong lut dinga, huai thil hoihlou na suangtuah ding. Huchiin kulh neilou khuate gam ka sim dinga, mi bittaka om hiathiat, a vek un kulh lou a teng, kulh kongkhak leh a kalhna sik neiloute ka sual ding, na chi sam ding hi. Gallak sum leh vante la ding leh mun sesa nung luah nawn mite namte laka kipan pikhawmsa ganhon leh vante hau a, lei laizanga tengte tungah na khut lik na tum ding hi. Seba leh Dedan leh Tarsis sumsin mite leh a humpinelkai lunlai tengtengten na kiangah gallak la dingin na hong pai maw? Hon lok dinga na pawlte hon khawm na hi maw? Dangka sik, dangka eng, ganhon leh van thupitak suhsaka lamang ding na hi maw? A hon chi ding uh, chiin. Huaiziakin mihing tapa, thu gen inla, Gog kiangah Toupa Pathianin hichiin a chi: Huai ni ka mi Israelte bittaka a om hun ding uh na thei kei maw? Mallam gam tawp pek a mun akipanin na hong pai dinga, nang leh na kianga mi tampi, sakol tungtuang chiat, pawl tuam, pawl thupi mahmah, sepaih hon thupitak mai, meipiin gam a tuam lunglung bangin ka mi Israelte tungah na hong pai dinga, huan hichi ahi dinga, ni nanungte ah ka gam dou dingin ka hon pi dinga, namten a hon thei ding ua, aw Gog, a mitmuh ua na hihsiangthou a, na mitmuh ua nang a hihsiangthou a ka om hun chiangin. Huan Toupa Pathianin hichiin a chi: Tuma lama ka nasempa Israel zawlnei, huailai kum tampi sunga thu na genten amaute sual dinga ka hon pi ding thu a gen sekpa uh na hi hia? Chiin, a chi hi. Pathianin Gog a gawtna. Huan huai niin hichi ahi dinga, Israel gam sual dingin Gog a hong kuan hunin ka mel ah ka thangpaihna a kilang ding chih Toupa Pathianin thupawt ahi. Ka mullit a ka thangpaih laitakin, huai niin Israel gam ka zin ah zin nakpiin a ling ngeingei ding hi. Huchiin tuipi ngate, tungleng vasate, gamsate, leitunga vak ganhing tengteng, leitunga mihing tengteng ka ma ah a ling ding ua, tangte niamsakin a om dinga, kawlte a chim dinga, kulhbang teng lei ah a puk ding, chiin ka gen hi. ka tang tengteng ah amah sualna dingin namsau ka sam dinga, michihin namsauin a unaupa a dou ding, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Huan sisan pawt leh hipiin amah ka sual dinga, amah leh a sepaih honte a kiangah mi tampite tungah vuahpi leh gial thupi leh meikatte ka zusak ding. Huan ka thupi dan leh ka siangthou dan ka hihlang dinga, nam tampite mitmuhin ka hihlang ding. Huchiin kei Toupa ka hi chih a thei ding uh.